Kad bila sam jako mala, uvijek kad bi pala noć. Pa jel ona stvarno... Zbog mraka i zbog straha nisam sebi mogla doć. Očito! Skrila bi se pod jastuk da probam smirice, al moja draga baka reče mi da krivo radim sve. Stvarno? Reče moraš uvijek hrabra bit, ti svoj strah pobjedi, oni ti neće ništa, smij se pa će nestati. Ha, ha, ha! I ceri se u zablak i hoći se na grozno, valjaj se na jezu, od smijeha ti pusti suzu, duhom ti se sprdaj, po vodu ti se valjaj i reci glupom čudovištu da te pusti sad na miru, ali ako misle te može uplašiti, neka malo promisli jer onda neće uplašiti nego izazvati.